Pakkasiwiang engka rijama itu bisa kita pakai untuk menjadi tameng. Artinya apa? Narekko baja sangadinna poleki susah-susah, wedding ripake ilaporongeng ke Puang Allah Ta'ala, pakkasiwiang engka pura rijama, nabukkarengngi Puang Allah Ta'ala laleng untuk selesaikan ro masalah. Di dalam hadis Nabi, anrekang ijama ero, arua rekang. Kega wettu ijama, wedding esso, wedding wenni. Beres, wedding dua-dua, wedding eppa-eppa. Narekko dua-dua, berarti empat kali salam. Narekko empat-empat, berarti wekkaduaki mabbere selleng. De' risengngi niatna bahasa Arab, udah tajama. Aja tu tacapa-capai. Sebaliknya juga, muni ja aga tajama, aja to tacapa-capai. Iya. Dosa kecil jangan dipandang enteng, kebaikan kecil juga jangan dipandang enteng. Nasaba mesti nawale maneng tu Puang Allah Ta'ala. Yang paling penting sekarang dicari, muni biccu, muni cedde deceng engka rijama, pekkoi carana namannennungeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Salatan wa salaman ala habibinal Mustafa, sayyidil mursalina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawwala, amma ba'du. Hadirin wal hadirat jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teppaja ipatarakka tanra asukkurukeng maraja lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba engkanna mofa nawerekki sunge malampe nennia tubu majjappa, natofada engka hadir ri laleng onrong nafuriona degaga akkatta, sangadinna melo lolongeng ri olonna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat nennia passalama sukku lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaihi. Sining tomatoa malebbikki engka riamasei ri Allah Subhanahu wa Ta'ala, ri lalenna uleng Syawwaleng, rata-rata ero rufa tauwe mapaccingngi fole ri dosana lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi puasa engka fura rifasilennereng mancaji pappapaccingngi ri seseta idi dosata lao ri Puang Allah Ta'ala. Sempajang iya engka rijama mancaji pallollo dosa ri seseta, dosata lao ri Puang Allah Ta'ala. Sekketa, passidekkata, semua itu menjadi sebab Allah gugurkan dosa-dosa kita kepada-Nya. Nekia engka siddi dosa de nulle lolloi sempajangnge. Engka dosa de nulle lolloi sidekkae. Engka dosa de nulle lolloi sekke'e dan seterusnya. Iya mua nallollo ero siddi dosa narekko siaddampeng-dampengeppi, iyanaritu dosata lao ri fadatta rufa tau. Tabe taparjangka addampeng. Kadangkala makanja sempajangnge, makanja puasa, artinya kita rajin melaksanakan itu. Nekia rajin tokki sisala ri fadatta rufa tau. Biasa terjadi ini. Padahal iyatu pakkasiwiang engka rijama, ibadah yang kita kerjakan itu bisa jadi terhalang, de nalettuki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, aga mahalangengngi dosata lao ri fadatta rufa tau, apalagi narekko engka tau riewa sisala-sala. Bahasata idi makkeda engka bombetta. Ya. Itu bahaya. Nasaba iyatu tauwe narekko engka bombe'na, tahalangngi lettu iyatu pakkasiwianna. Tidak diterima ibadahnya itu sampai dia saling memaafkan. Jadi aja takepata sia-siai itu engkai tajama ri laleng uleng Ramalang. Makanya di luar bulan Ramadan, ri lalenna uleng sawwaleng, biasanna engka acara ribbu makkedaki halal bihalal. Aja kamma naha engka mufa dosata lo ri fadatta rufa tau, jadi iyana mancaji kesempatan ri seseta idi supaya tallollo dosata lo ri fadatta rufa tau, nennia sukkui fakkasiatta lo ri Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sining tomatoa malebbi'ki engkae ri masera Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ebara ero seddie rufa tau, narekko tama uleng sawwaleng, padai anak loloe. Aga yaseng makkeda pada anak loloe, mapaccingi paimeng. Tidak membawa dosa. Makanya, narekko esso allepperengngi, bennengnge yengkalinga tarrinna setangnge, kere bulu-bulue. Bennengnge yengkalingengngi gorana setangnge, reppa doccingnge. Magi naterri, terri nasaba apaccingenna umma'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pole dosa-dosae. Magi nagora, naulli memeng, naulli manengngi pemeng pasukanna supaya engka goda iyaro rufa tauwe. Bagaimana supaya ibadah-ibadah yang dikerjakan itu sininna fakkasiang engka pura najama ri lalenna uleng Ramalang, cappu maneng. Cappu maneng, magi nacappu? Nasaba engkata napemeng jama adorakangengnge. Maka perlu kita jaga ini. Parellu ijagai sininna agaga fura ritaneng ri lalenna uleng Ramalang. Agaga engka fura iduppa aja kammahang, karusebbo ifake taroi gabata de tu gaga monro. Taparessai aleta, takapesei aleta. Maka di dalam bulan Syawal ini, jamaah yang dirahmati Allah, ilalenna uleng Ramalang mappuasaki, ilalenna uleng Syawal engka to yaseng puasa. Iyanaritu puasa sunna sawwalengnge. Enneng essona. 6 hari mancaji passukkui nagenna sitaung puasata. Nasaba yangke itu puasae Allah lipatgandakan 10 kali. Jaji iyatu puasata ri lalenna uleng Ramalang ebarai 10 uleng. Ebarai 10 uleng, itambai sawwaletta enneng essona. Menyempurnakan menjadi 12 bulan. Neki lalenna uleng sawwaleng, iyaro Nabitta tennia bawang tu enneng essona napuasang. Termasuk bulan Syawal ini bulan yang Nabi sallallahu alaihi wasallam banyak melakukan puasa. Nomoro siddi sawwalengnge enneng memeng essona. Nomoro dua, puasa Seneng Kamisi'e. Senengnge wekkeppa, Kamisi'e wekkeppa. Jadi kali dua, delapan. Jadi arua puasana Nabitta Seneng Kamisi. Ditambah dengan Syawal tadi enneng essona, berarti 10 eppana. Ero Nabitta napuasa toi tengngana ulengnge. Tanggala 13, 14, 15. Berarti 14 tambah 3, 17. Naliwengngi bagi duana. Tassiulengnge 30 essona, berarti Nabi itu lebih 2 hari. Kesimpulanna aga? Lebbi megero Nabitta puasana dibandingkan de' napuasa. Lebbi mega Nabitta de'e namanre dibandingkan manre. Cuma kadangkala idi narekko tamani sawwaleng, balas dendaki, puraki de' to manre metta. Ya. Wettunna Ramalang, alhamdulillah, nonno alena 2 kilo. Sisenna pura Ramalang menre 10 kilo. Ye. Najinna burasa na nalosi, najinna burasa, najinna tumbu, najinna tape. Nonno 2 kilo Ramalang, ulenna, uleng sawwaleng, menre 10 kilo. Nasaba magi, nageso'i manre. Padahal Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq itu Makkeda pangulutta Abu Bakar, sibungekku selleng. Pangulutta Abu Bakar, sibungekku selleng, de nangka wengngerang aleku messo. De nangka wengngerang aleku messo. Magi? Nasaba iyatu narekko tuli messo tauwe, makuttu makkasiang. Jadi, malas beribadah. Ampe tu narekko messoki, sello ta pura manre, nake tuda-tuda jolo campa. Tara jolo nonno-nonno nanre, massempajang. Ka memang berat itu. Makanya untuk menahan nafsu ini, Allah mediasi, narekki Puang Allah Ta'ala riasengnge puasa. Nasaba iyatu to mappuasai maringang najama aga-aga iya engkae nassuro Puang Allah Ta'ala. Mudah, mudah dia mengerjakan. Bayangkan nih, Cek, manessa aga-aga halala nanre engka ko bolae. Tapi nasaba mappuasaki, de'na yanre. Manessa aga-aga halala iye, manessa halala bene. Nekia ko mappuasaki, de'na rijama iyaro. Semua kita tahu itu halal, lagi kita berusaha menahan. Mancaji latihang ri seseta idi rupa tauwe supaya massuki matu selama Ramalang, kita masih mampu itu. Nasaba iyatu setangnge engka matu nengka wettu matu paja godaki. Nigi-nigi tau narekko melo'i matinro nabaca Qul Allahu Ahad wekka tellu, pura de'na iganggu-ganggu ku setangnge tu namoto. Ye, nigi-nigi tau baca tu Ayatul Kursi ri akka-akka ajena, maka Allah jauhkan dari setan. I mabela setang itu. Lari setangnge narekko nabaca tu Ayatul Kursi. Tapi siapa yang mampu menjaga nafsu kita? Niga mulle jagai napasutta? Tentu idi mato. Jadi itu dosae appolengenna dua, dosa pole ri setangnge, dosa pole ri aleta. Iyanaro nampai Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Raja'na minal jihadil asghar ilal jihadil akbar." Pura Nabitta mammusu, banyak sahabat yang meninggal, manrasa-rasa sellengnge. Nekke makkeda Nabitta, "Lesuki pole ri ammusureng iya mabeccu e lao ri ammusureng ri maraja." Tasseleng sahabae. Makkeda, "Suro Allah Ta'ala, engka mopa pale, engka mopa pale ga ammusureng maraja na iya gaga?" Bukankah ini yang terbesar? Cedde'ki hatu mate. Nekke makkeda Nabitta, "Raja'na minal jihadil asghar ilal jihadil akbar." Aga iyaro kaminang maraja naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam? Iyanaritu mewai napesue, melawan hawa nafsu. Itu yang paling berat. Pak, ko setangnge dua, iya, nagoda manemmi sininna sulafae, sangadinna dua sulafa. Sulafa yase'na yawae. Mabela, de nulle goda setang itu. Tapi nafsu itu kadangkala mendorong manusia untuk melakukan kemaksiatan. Aga bedana? Aga bedana narekko dosa pole ri setangnge sibawa dosa pole ri hawa napesue? Kalau untuk melampiaskan hasrat, cinnai iturusi, itu sumbernya dari nafsu. Untuk menentang, de to massempajang, de to mappuasa, itu godaan setan. Tapi narekko memenuhi hasrat, ada keinginan, pada-padanna mangoba, minum-minuman keras, itu sumbernya godaan dari setan. Godaan dari nafsu, nasaba pole ilalang iro cinnae. Jadi, ketika memenuhi hasrat, maka itu sumbernya dari nafsu. Iyanaro nampe napagguruki agamata, tuli baca iye farello doang, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa taatika." Nasaba itu atitta idi rupa tau itu mappake taggi-taggi. Engka nengka wettu manyameng ladde'ki massempajang, engka nengka wettu samatta silellung-lellung, engka nengka wettu malomo ladde'ki moto, engka nengka wettu i matana aja yakkalo masiji. Kenapa? Karena memang iman itu berubah, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Taniki nabi, nabi tuli menre teppe'na. Taniki malaika, makkeda tu malaika mattette teppe'na. Idi rupa tauwe, engka nengka wettu menre, engka wettu nanonno. Maka kita harus menjaga ritmenya ini, ijaga iya harusna he. Perbanyak membaca, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa taatik." Kumettoki Puang Allah Ta'ala mello allinrungeng supaya jaga ro atitta matturu li alena, jama anu apparentangnge, nennia niniri anu nappesangkanna. Sini tomatoa malebbi engkae riamasei Allah Ta'ala, jadi pakkasaki pema ri lalenna uleng sawwaleng Nabitta lebbi mega puasai dibandingkan dena puasa. Kadangkala cara kita berpikir, carata ero mappikkiri dena cocok. Maga rata-rata ro masiji e narekko ramalangi penno, penno mattarawe. Iya, penno mattarawe. Rata-rata masiji e narekko esso allapuarengngi, alhamdulillah, dena galai bahkan engka massempajang ko tatanae. Padahal narekko mabbicara ki status i, tanyami pilihan. Mabbicara status ki, kega matanre angke'na, sempajang sunna allepperengnge dibandingkan sempajang subuh. Tentu lebbi matanre angke'na sempajang subuh. Tapi mega tau de nalo mabbere jamaah subuh, lomi malleppe. Iya. Padahal wajib i subuh e, sunnah i allepperengnge, termasuk tarawih. Ko wenni ramalangi mega ladde to mattarawe, sisenna subuh, ibila-bila mani. Padahal tarwih itu meskipun jumlahnya banyak, 20 rakaat tajama, dua rakaat mi sempajang subuh e. Dena dapi itu sempajang tarawih appalanna. Ko mabbicara apalaki. Kalau kita bicara pahala, dan ini bukan pilihan, nasaba parellu maneng ijama iyatu. Sempajang wajib, sempajang sunat tajamai. Dena wedding makkeda purani jama wajib aja dijama sunat, tidak. Niga mulai jamin makkeda ro sempajang wajib ta sukku di. Siapa yang bisa jamin sholat kita sudah sempurna? Wedding jaji nessa sempajatta nake dena sukku appalanna. Maka apa yang menyempurnakan? Sempajang sunnae. Sempajang sunnah rawatibta tu inatu matu passukkui kekurangan-kekurangan sempajatta. Makanya ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala perintahkan malaikat, makkeda malaikat, "Paressangengnga sempajanna atakku." Paressa sempajang subuhna, dena makanja. Sebbo-sebbo. Paressa lorona pada-pada, paressa asarana pada-pada, paressa magaribinna pada-pada, paressa isana pada-pada. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Paressangeng sempajang sunnana, engka ammana wedding ripake mattempele." Neke narekko tempele mi bawang engka, de gaga-gaga melo tempele, meloki maga. Sempajang sunna mi bawang engka, de gaga farellu, aga melo tempele. Sama halnya orang yang sholat sunat tarwih tapi tidak sholat sunat, tapi tidak sholat isya. Pada matu itu engka massempajang sunna alleppereng, neke de nassempajang farellu. Ya. De wakkada salah ero najamai. Anu makanja ero najamai. Neke melo naga ero aga-aga sempajang sunnana narekko farellu de najamai. Saya tidak katakan makkada salah ero massempajang sunna alleppereng de. Cocok nasaba anu makanja najamai ro. Cuma de najamai farellunna. Iya. De najama farellunna, aga melo nagaukengngi sempajang sunnana. Ako de najamai farellu e. Iya. Ini perlu kita sampaikan ke keluarga kita, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. De tona wedding pada to makkeda iko sisembo sitaung massempajang. Makassara ko padangi to makkeda siseng mo je massempajang sitaung e. Siseng mo basi massempajang iko. Iye, melo mi pada makkeda maga tu rasana massempajang. Makanja to, pannennungenni, iyaro parellu ipadangi. Maga, makanja hawana massempajang sunna alleppereng tauwe. Sunna e lagi, makanja hawana, apalagi ko farellu tajama, coba garena. Itu yang perlu kita sampaikan. Aja tosi de pada maka, de gaga guna-guna massempajang tassiseng basi tau. De gaga guna-guna massempajang siseng bawa siminggu. De. Ya, engka tu ko engka sempajanna, iya meni rupa perlu disappa pekkui carana napaddennungero. Nasaba engka metto tau, mu sempajang sunna lepperengnge de to nangka najamai. Iya. Engka metto tau. Karena ini persoalan hidayah. Iya. Bahkan engka tau mabbali bola masiji e, na de nangka natama masiji e. Karena bukan persoalan jarak ini. Sega gana to mabela bolana pole masiji maringang nakka ajena. Engka tau buta, de' wisseng siga iya sennaro. Saya selalu keliling ceramah, tuli engka toi pabbang di sennaro. Tapi mega tau macakka matanna, de'ni to babana masiji. Wih, de'ni to babana masiji. Padahal syukur, ini persoalan hidayah. Maka sering-sering baca, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ta'atik." Sining tomatoa malebbi ki Masya Allah Ta'ala. Di dalam bulan Syawal, katosi di sempajang sunnah yang biasa riengkalinga, niki jarang ijama. Ko puasa Syawalengnge, nulle engkana lettu puasana. Tapi ada satu sholat sunnah yang juga bagus dikerjakan hanya di bulan Syawal. Maka deki sempajang sunnah utaka. Ini ditulis oleh salah satu ulama besar dalam kitabnya, ya, Gurutta Syekh Abdul Qadir Al-Jailani menulis ini. Ini sempajang sunnah berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sianrakang ijama ero, arua rakang. Kega wettu ijama, wedding esso, wedding wenni. Beres wedding dua-dua, wedding eppa-eppa. Narekko dua-dua berarti empat kali salam. Narekko empat-empat berarti wekka duaki mabbere selleng. De' tissengngi niatna bahasa Arabna, de' weddingki mannia itu mabbahasa Ogi. Uniakki massempajang sunna utaka dua rakang karena salah. Boleh sekali tu mannia tauwe mabbahasa Indonesia, mabbahasa Ogi. Tania bawang sempajang sunna, namo sempajang parellue wedding to mannia mabbahasa Indonesia tauwe. Uniaga massempajang subuh dua rakaat karena Allah Ta'ala. Boleh. Lafalanna onna ero ipalettukekki. Na iya mua niae, ya, innaha fil qalbi, engka ku ilaleng ati. Jadi itu niae atto ati ifake, tania atte timu. Iya. Pakasagi memang iya tu niae atto ati, tania atte timu. Anre gurutta Imam Syafi'i, farellu ifake to atte timu e, meskipun atto ati ifake to, isunnakengngi ifakengngi atte timu mancaji pakkasse ri sesena atto atie. Tapi narekko atto ati mi bawa tafake idi, de'na mancaji masalah. Nekero mancaji masalah nakko tafassala tauwe nafalla-falla niatna. Pa engka tau makkeda, de'na wedding falla-falla niat, justru kita di Imam Syafi'i itu dianjurkan dilafazkan. Ifalla-fallangi, uniaka massempajang subuh dua rakaat karena Ta'ala, Allah. Ifalla-fallang. Tapi tania ponna niat ero, lafalanna mi niae. Iya, ka beda. Lafalanna mi niae, na ero baca ni, mu niae ero tu tatakabbere, Allahu Akbar. Di situ atto ati pake koro. Tania atte timu, nasaba atte timu mallafalengngi Allahu Akbar. Iyaro lafaleng asenna ero. Ikko atie inaro atto ati pake, itulah namanya niat. Nah, dan ketika kita jamaah dirahmati Allah, takabbereki fole yase tula yawa. Rata-rata dari atas Allahu Akbar. Magi nasaba makkedang ri gurutta pattasawuf e, iyatu aga-aga matanre, iyatu aga-aga maloppoe engka ko yase. Yang tinggi kedudukannya ada di atas. Idantu Puang Allah Ta'ala, makanya dari atas ke bawah, bukan dari bawah ke atas. Pangka tau dari bawah ke atas. Allahu Akbar. De' to mufassala, nakkeda makkeda to panritata asukkukenna fole ri yase lo yawa. Makanya narekko engka sempajang, iyaro takabbere'na lebbi siddi, sibole-bolena lalo, de' naripallempu limae. Pada sempajang sunna alleppereng pittarae, alleppereng karobae, sempajang to mate, kaing iyaro takabbere'na lebbi siddi. Narekko sempajang sunna alleppereng pittara nennia karoba, fitu takabbere mammulangnge, lima takabbere makedua, iyarega di rakaat kedua lima kali. Na iya mua sempajang to mate wekka eppaki. Ko purani takabbere fole yase Allah, kan aga senes, maddaka di limae. Meloki takabbere pemeng, de'na mesti pallempu limae. Langsung ni bawa yamba fole yase, Allahu Akbar. Tapi banyak orang juga itu, napallempu jolo limanna. Aga akkattata ipallempu limae. Aga akkattata melo ipallempu limae. Berarti dia takbirnya dari bawah, bukan dari atas. Nasaba narekko Pole yase takabbere'na, tentu de'na narusai. Langsung bawang nakka limanna, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Asli teman-teman lebih kengkere masalah ta'ala. Kemudian makkedai anre gurutta patasawuf e, narekko makanja bate takabbere, mallaherangngi iyatu takabbere e. Aga yaseng makkeda mallaherangngi ro takabbere ri gau-gau e. Nasaba iyatu takabbere e, Allahu Akbar, aga lise'na Fuang Allah Ta'ala maraja. Engka to tau tuli takabbere ma, takabbere ma, nekia elena nafakaraja. Iya, alena nafakaraja, tannia Fuang Allah Ta'ala nafakaraja, silengeng to. Iga pada-padanna makkeda, tannia Fuang Allah Ta'ala nafakaraja, alena nafakaraja. Tuli melo mofi tune-tune fadanna rupa tau. Jadi ko engka mofa tuli mita makanjai alena, tuli mita matanre kedudukanna dibandingkan tau laingnge, berarti defa nallahera ri gau'na iyatu takabbere. Belum sampai ke sana. Kalau orang sudah sampai kepada tahapan itu, tentu dena nissengi, masih de metona nulle jama issengi mappaketuna lo pada rupa tau, de metona nulle mita mareawa pada rupa tau. Karena ukuran kemuliaan di sisinya adalah inna akramakum indallahi atqakum. Tau takwa kepada Allah itu ukurannya. Ya. Maka jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, parellu pakanjaki takabbere, mancaji pagguncing. Iya. Narekko mamulanna makanja, paccappuranna makanja tu. Iya. Makanya iro fammulangi parellu pakanjaki. Iyatu, iyatona tu nampai ri laleng sempajangnge, memang ri wettu manniatta takabbereki, tapi narekko meloki roko engka situ, Allahu Akbar. Bangkit dari ruku, sami Allahu liman hamidah. Sujudki, Allahu Akbar. Bangkit dari sujud, Allahu Akbar. Sujudki pemeng, Allahu Akbar. Tettosiki, Allahu Akbar. Banyak sekali takbirnya. Makkedai to panritata, iyaro rufa tauwe de'na pada maneng iyatu batena maringerrang. Iyatu rufa tauwe de'na pada maneng batena maringerrang ri Puang Allah Ta'ala. Engka tau mappamula takabbere mammulang, lesse memenni. Iya. Engka tau makanja ri mammulangnge, tapi mattengngangngi nabaca Fatihah, nengngerangngi linona. Engka tau mattengngangngi roko, nengngerangngi jama-jamanna. Engka tau mattengngangngi suju, nengngerangngi aga-aga de nafarellu nengngerang. Maka ada takbir. Iyaro takabbere e pada makkeda setir. Ko mappalari otoki, engka goro lesse-lesse siki. Makanja si lettu malleppu si. Engka si goro-goro lesse siki. Jadi makkuro farengngerangnge, narekko natuju goro farengngerangnge, lesse pole ri Puang Allah Ta'ala, iyanatu takabbere farewe i femeng. Itu penting. Ya, inaro takabbere matu, narekko lesse farengngerangnge, farewe si femeng. Lesse farengngerangnge, farewe si femeng, lesse farewe si femeng. Maka kita perlu memahami juga artinya. Jadi, perlu tu aga senna e, ipaha-paha bettuanna ero aga ibacae. Iya. Allahu Akbar perlu kita tahu artinya. Al-Fatihah perlu kita tahu artinya. Rokok ki subhana rabbiyal azim wa bihamdi, perlu isseng ero. Sami Allahu liman hamidah, sujud ki subhana rabbiyal ala wa bihamdi, perlu isseng. Karena itu nanti akan menambah kekhusyuan kita. Tambai kanja'na fakkasiatta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sining tomatoa malebbi engka ri Masya Allah Ta'ala, maka ri lalenna uleng sawalengnge, iyaro aga-aga onna tajama, tajagai. Jadi pada tu narekko idi ero waju, seddi waju baru. Ya, seddi waju baru, purani isessa, makanjani seterikana, ya, makanjani seterikana, narekko manreki aga-aga, farlu ijaga-jagai. Aja kamana mattengngaki manre nasu buku, tabbecci ko, nakenna ada percikan air, marotak i wajue. Makkumatoro idi iye. Ri laleng atuo-tuo linota mapaccingni pada siddi waju, aja kammaha nakennai rota. Iya. Jangan sampai terkena noda. Narekko pale'na khilaf ki tappa nakennaki rota, aga pabbissana? Iyanaritu al-istighfar. Pabbissana iyanaritu al-istighfar. Memohon ampun. Tentu iyae narekko dosana Puang Allah Ta'ala. Ko dosata ri padatta rupa tau seperti yang tadi sampaikan, saling memaafkan. Nasaba iyatu tauwe narekko dosana ri padanna rupa tau, misalna, poleki hilaf, takkalufaki. Joko massempajang berjamaah subuh, lesui, massandala ajena, massandala to limanna. Agi yaseng massandala ajena, massandala to limanna, mabbicca tu sandala, berarti male sandala, bahasa kassara'na fanga sandala. Jiko engka tau mala sandala. Ya, nenu sandalana tauwe, tidak bisa hanya sekedar menyesal. Tidak bisa sekedar hanya beristighfar. Tidak cukup dengan sholat sunnah taubat. Tapi harus meminta maaf, mengembalikan. Ifarewa pero aga-aga iye nawi napaya jaji. De nalollo ero dosae. Tidak hilang dosa itu hanya sekedar sholat sunnah taubat, tapi tidak mengembalikan itu. Inaro nakkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis, engka eppa tanranna tu macilakae. Salah satu di antaranya adalah nisyanu dzunubil madiyah. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, salah satu tanda orang yang celaka adalah nisyanu dzunubil madiyah. Nallufai dosana. Jadi orang yang lupa terhadap dosanya. Nasaba iyatu tauwe narekko nallufai dosana, mabelai pole ri assessekeng kale. Nallufai dosana, mabelai pole ri appedecengeng ale. Wa hiya indallahi mahfuzah. Padahal ri sesena Puang Allah Ta'ala tajjagai. Jadi sininna aga-aga tajamai, dosa-dosa pura ijamai, selalu tercatat itu. Onroanna, wettunna, gau'na, taccatat maneng iyaro. Maka alangkah celakanya orang yang melupakan dosa yang pernah dikerjakan. Nennia asalamakeng ri sesena tauwe, ya, asalamakeng ri sesena tauwe narekko zikru dzunubil madiyah, marengngerangngi ri dosa iya engka pura jama. Artinya apa? Bukan hanya sekedar mengingat, ya. Bukan hanya sekedar mengingat, tapi narekko ringngerangngi, tentu engka upaya melo padecengi ale. Sini teman-teman lebih kengkere masyarakat Ta'ala. Kemudian sebagai penutup satu kisah, makkeda iyaro pakkosiang engka rijama itu bisa kita pakai untuk menjadi tameng. Artinya apa? Narekko baja sangadinna poleki sussa-sussa, wedding ripake ilaporokeng ko Puang Allah Ta'ala, pakkosiang engka pura rijama, nabukkarengngi Puang Allah Ta'ala laleng untuk selesaikan ro masalah. Di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, pura kajajiang, ya, disampaikan oleh Ibnu Umar ini hadis, maka sebelum umat Nabi sallallahu alaihi wasallam engka tellu kallolo jokka ri seddi onroang, kebetulan bosiwi, kemudian dia masuk dalam gua. Tama ri laleng goae, na kedo tanae gangkanna taddenne battue tattutu babanna goae. Ri wettu tattutu'na babanna goae, de siseng gaga wedding riola aga-aga. Tidak bisa. Muni pajjello de to nulle messu. Tattutu. Gangkanna engka suara messu makkeda, "Ello duakko ko Puang Allah Ta'ala nasaba amala'mu." Gangkanna iye tellue tauwe Mappikkiri makkeda amala aga fura ijama. Na idi to biasa-biasa maneng mi e. Gangkanna pada tudangngi nawa-nawai makkeda amala aga ro fura ijama idi. Mette i kallolo nomoro siddie. Makkeda samanna sedding engka deceng pura ujama. Iyaro iya indokku napoji ladde minung susu. Engka nengka wettu malasai. Na degaga susu ko bolae, mesuka maccenne. Sapparengngi susu, alhamdulillah engka uruntu. Iya mani urewe tangnga benni mani. Lesuka bolaku, uruntu indokku matinroni. Gangkanna tettokka ri sadeppena, utajengi gangka melona, gangka moto'na. Na iya mani namoto indokku, suwani moto'na warengngi susu. Saya kasih susu. Iyamiro kapang decekku naseng iya. Iyamiro bawang amala ujama. Gangkanna makkeda anggotana, coba di. Gangkanna napappala limanna iye kalloloe makkeda, "Fuang, engka siddi amala fura ujama. Nasaba iye amalakku e, tabukkarakka iye babanna goe. Furana mello doang, tabbukka ero batue. Nekia depa naulle messu tauwe, pajjaggurumi tama. Tapi alhamdulillah, mattamani udarae. Engkana weddinna napake mannafasa." Sudah tidak sesak dalam gua, tamani. Pemuda yang kedua, mappikkiri, agaro iya naseng. Nengngerangi. Oh, engka biasa nureku. Iyaro nureku, wettunna malasa ambo'na melo minreng dui napake mabbura. Melo minreng dui napake mabbura. Niki ufadangngi makkada, Wedding mua iye, ya. Wedding mua muinreng iye dui'e, nekia, to mappangaddi. Gangkanna tamana ri seddi kamara, nasaba mendesak iye makkunraie, naturusi onna ero agagae, farellonna murena. Wettunna melo najami gagae, Tafa makkedai ero nurena naseng, "Adegaga mutau Puang Allah Ta'ala mitaki." Gangkanna mitti puse'na, samanna lari 100 ero jantunna. Tasseleng. Dengan perkataan tadi itu menyadarkan. Talingai gangkanna nasalero kamara'e, nataroangi di ero nurena. Sayyemiro kapang iya decekku. Iyamiro kapang decekku. Gangkanna napappala limanna ku Puang Allah Ta'ala, tabbukka pintue, depa naulle messu tauwe nakia tamani ulue. Ya, tamani ulue, depa naulle messu watakkale. Pemuda yang ketiga, makkeda, samanna iya, iyami kapang decekku. Kebetulan biasa engka karyawakku. Iyaro gajinna sekitar 1 juta, depa nalai namadde. Ya, kebetulan karyawannya punya gaji yang belum diambil. Iyaro gajinna utaroangngi. Nekke mangingngi ya taroi anue. Taro bawangngi dui gangkanna, walliangngi bembe. Walliangngi bembe. Alhamdulillah, ero bembe maraja. Bembe siddi mabbija, genna dua, genna tellu, eppa, maroai, utingkakang walliangngi sapi. Sapi walliangngiwi, sawe to. Sawe sapie walliangngi unta, untai mega to. Gangkanna ro asetna, wah, miliaran asetnya. Nasa 1 juta mancaji miliaran. Beberapa tahun kemudian, engka karewakku pole. Nelloi gajinna. Sateini gajikku 1 juta. Nasero gajimu, iya maneng he, nasengngi. Ijellokengngi bembe, ijellokeng sapi, ijellokeng untae. Itu napa karyawan melle perruna nala maneng tongeng, degaga nasesa. Degaga nasesa nala maneng ro gagae, degaga nasesangi bosna, bennengngi idi tu makkedae. Tu mabbage dua na, ina tu 1 juta talekka. Tapi nala maneng, degaga nasesa. Tapi bos tadi ini ikhlas menerima. Iya, silakan diambil. Gangkanna ero nengngerang decenna, napappala limanna Puang Allah Ta'ala, Puang, nasaba deceng engka fura ujama, tapassalama'ki lalenna goae. Gangkanna napappala limanna, tabbukka iyaro babanna goae, batu besar tadi itu tiba-tiba hancur. Hancuru gangkanna naola dimessu. Sini teman-teman nabi ki karena Allah Ta'ala. Jadi, Saya perlu sampaikan makkeda, muni deceng aga tajama, aja tu tacapa-capai. Sebaliknya juga, muni ja aga tajama, aja tu tacapa-capai. Iya. Dosa kecil jangan dipandang enteng, kebaikan kecil juga jangan dipandang enteng. Nasaba mesti nawale maneng tu Puang Allah Ta'ala. Yang paling penting sekarang dicari, muni biccu, muni cedde deceng engka rijama, fekkoi carana namannennungeng. Iya. Pa iyana tu napoji Puang Allah Ta'ala. Wa inna ahabbal a'mal ilallahi adwamuha wa in qalla. Iyatu napoji Puang Allah Ta'ala. Muni cedde aga-aga tajamai, nekia mannennungeng tajama, itu Allah akan senang. Meloki matinro, rajiki mello doang, motoki to mello doang. Tafannennungeng iyaro. Ya. Loki masiji tuli mabbere jama. Tafannennungeng iyaro. Mabbaca Korangki silampa sesso, tafannennungeng iyaro. Bisa jadi itulah menjadi sebab keselamatan kita nailolongeng ri ro Puang Allah Ta'ala. Saya kira itu yang bisa kami sampaikan. Mohon maaf atas segala kekeliruan dan kekhilafan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.